Hejamara RD block bai khopjak Uttor Kamuk Twisa amchai lukurok twi kaham manwngya, hachuk beserni twisani twi khogwi manwnglaio. Obo haino haste haphang BJP hai khe ba IPFT jut wngwi achuk tongnai mwktwi thangjak lukurokni amchaini kunu biyal bikhata twi manwngya. Kunu lama lahar hamya, abono naikolwi naiya, mwktwi thangjak. Obo haino lukurok khorang tisakha, hachuk besere tongwi watwi phaiyani bagwi twirok belai kheno ransai tongbaikha. Obo haino chacharara twi manwngya lukurok kapna kosa khlaiwi haste haphangno koi sajakha. Obo haino twi manthogwi rwkhe ba chini oro amchaio belai kheno hamnai hwnwi lukurok tamo kok sakha, khwnai naidi, haste haphangno mokol phiyogwi naidi. Chwngno lama kaham khe abono installing khaito, aro bridge khaito, chwngjaknai, nwngjaknai twi kaham chini bagwi obo khaito. Aswk khaino chwng. No watwi to thai mas manwng le ta se. Hwnkhe nwng lahai da oro sakani joto buphang waphang kolopjak. Watwi twi no se yachak lai. Kolobo nwng lai. Hwnkhe nwng lai hwnkhe ar watwi khai khe nukhungni aborjona thang khai mono no nwng lai siwano. Atorok ni manwng lai. Tai tang khaina ba. Atorok khai manwng. Abono. Oro o SDM rok kunu yakung no suno, obo norok phunuk di, bo nai di, chwng oro no se nwngo, omo no chwng tukugo, chini bwsa bwtwi no chwng oro no tukuriwo, chwng bo oro no tukugo, chwng bwswk kosto khai tong, nai di tabuk o twi ni obosta bobo hai, jabra se bwswk tong, jabra bubar se bwswk tong, bwlai se bwswk tong, joto no nai di, o twi no bahai khe nwngnai, chwng bahai khe nwngwi omo no banchi nai sara din, chwng vote di phuru khai chwng khatong khaja khai kaham. Kai chwng bongno hamjagwi vote riwo. Chwngno tang hamjakya vote laikhai. Oboni karon, oboni niyom, obono chwngno chini manthaino chwngno ridi, chwng twi, wngko sorabo bridge, chwng supply, oswk kaino chini santona wngo.